Sa mga pangyenot na bareta, 200 mil pesos na kantidad nin illegal na droga na recover sa Camarines Sur, apat na target arestado. Daima baba sa 40 fire extinguisher na dainag-agi sa product quality standards kinumpiskar sa sarong tindahan sa Sorsogon. Duwang persona erido sa karambola nin tulong bihikulo sa Masbate. Pulkan Mayon ibinaba na sa alert level 1 status as in bistuhon ang Bicolanong kampiyon sa ASEAN Taekwondo Championship. Maray na hapon, Biyernes, Marso 17, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon, Catanduanes, as in 90.7 Radyo Ragon, Legazpi. 200 mil pesos na kantidad nin illegal na droga na kumpiskar sa nagpositibong operasyon sa Camarines Sur, apat na target arestado. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Daina na kanigarpa sa pagpapabakaling ilegal na droga ang apat na tulak na naaresto sa Pigkasar na Baybas Operation Camp Pinagsararong Pwersa sa Kampedeg, Bicol, Police Intervention Unit Camsur Provincial Office, as in Bao Municipal Police Station. Nangyari ang operasyon sa Irarum Cantulay sa Barangay San Francisco, Bao, Camarines Sur, alas 11:45 ng aga kang Miyerkules, Marso 15. Binisto ang mga sospek na sinda Andrew Sinfuego, Paul Jan Punyad, Ronald Panambo, asin Rosel Sinfuego, enterong residente kang nasambit na banwaan. Kaya po nag-inform sa mo, kaya lang po, difficult nga ni na machempuan ta medyo maiwas ang ano, ang lugar kung may nagmamanman madali silang nakaka-iska po. Swerte nga ni na champion man sinda pagkadakol kang nagpartisipar kang Baybas operation na ahensya. Nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek ang limang plastic sachet, laog ang pigtutubuda na shabu na pigkakarkulong nasa 200 mil pesos ang street value. Apwera sa droga, nakumpiskar man ang iba pang paraphernalia. Inot na inot, mayo man po yan na maray na itatao sa indong maray. Anduwa, nakakaraot po yan yung buhay. Kasi sa ibang tao, kung mapapwede po, magpundo na kamo. Para man po yan sa tuyang kapakanan, as in sa gabos na namamanwaan. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang apat na sospek na naampang sa kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. Tindahan na nagpapabakal ninda ilihitimong fire extinguisher sinakyada. Day mababa sa 40 fire extinguisher na day nag-agi sa product standards kinumpiskar. Detalye sa report ni Miriam Manalili. Kinumpiskar kang Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang daimababa sa 40 fire extinguisher sa sarong tindahan kaini sa syudad din Sorsogon. Sigun kay DTI Bicol Consumer Protection Division o CPD Chief Ruben Sumbon, apwera sa mayong PS license number ang nasabing tindahan na gikan sa DTI Bureau of Product Standards o DTI BPS, mayo man ang mga ininin Import Commodity Clearance o ICC stickers. May EFFPS mark na po sa ICC stickers. Nag-guarantee po yan na pig-testing po yung Bureau of Philippine Standards ng DTI. So, ibig po siya, nakakasigurado kita pag ikaw PS na po sa ICC stickers, nakakasigurado kita kang quality and safety ka sa produkto. Kaya importante yung pumaray po yan. Dugang panisumbon, maigot nindang pinagbabawal ang pagpabakal asin pagpapabakal ni mga substandard na fire extinguisher urog na taposible ining magdaranin maraot na epekto sa salud nin tawo. Katunayan, saruan fire extinguisher sa mga produktong nasa lindong kan mandatory certification. Mawat sabihon, kabali ini sa mga pinagre-regulate kan sa indang ahensya. Kaya kinakaipuan na may PS mark asin ICC sticker ang ipapabakal o babakalo na fire extinguisher na nagtataon ning garantiya na nag-agi ini sa maigot na pag-inspeksyon. Po, ma'am, nagkakandak po ang Department of Trade and Industry and Enforcement tapos monitoring. Tagapos pong probinsya yakang Bicol Region. So,
ihikot po kita para po masyerto ng ipapabakal ng mga produkto. Hindi mo po kaya na PS tapos ICC stickers. Hindi po kita matukot po ma'am na hindi kita mahitin dyan na nagpapabakal ng mga certified products. Piglalauma naman daaninda ang paglakop kan mga nasabing produkto kaya maigot nindang pig-abisuan ang publiko da magbakal asin magamit kan mga produktong da nagsusunod sa standards na pigpapautob kan sa indang ahensya bilang pag-ibiter naman sa peligro. Liwat po ang samuyo pa pangapuda na sa mga publiko at sa mga consumers natin na kung mga, sa mga produktong under mandatory certification ay doon dapat itong hiling utang PS tapos ICC sticker bago tabakalon. Kasi po yan ang PS part tapos ICC stickers na garantiya po yan na nag-agi po yan sa tamang testing sa Department of Trade Industry Bureau PILPI Standard. Sa Oktubre, kasabay sa selebrasyon kang Consumer Welfare Month, nakatalaan na rauton ang mga nakumpiskar na substandard na fire extinguisher sa pakikipagtabagan man kang DENR. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern. Bulkan Mayon ibinaba na sa Alert Level 1 status. Detalye sa report ni Nomar Corporal. Kasudma kang ibaba kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS Alert Level 1 ang Bulkan Mayon. Sa ibong kaini, sigun kay Kagawad Samson Perez, bako inirason nga ni magpakakampante na. Sakop kaya kang 8-kilometer permanent danger zone ang sa indang lugar na delikado pa man liwat sa lar urog nang may mga pag-uran na naman. Di kung may inform sa mo, kami maano man sa mga paralate na pero talagang day talaga pwedeng magtaas sa 6 kilometer. Pero arog pa lang ka na nagbaba, may minsan pa noong paralate nagapiro sa daylanan na buhay ninda dumaan. Maski na nga ni ibinaba na ninda ang alert level kan Bulkan, yaon pa manliwat ang mga posibilidad na magkaigwaning phreatic eruption, pagrasay ni mga gapo, asin pagkakaigwaning lahar sa mga river channel. Kaya maigot mang giraray nindang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometer danger zone. Nandyan yung panganib na dulot ng presensya ng lava dome. Na bagamat hindi na lumalaki, nandyan pa din yung possibility na may mga matipak na mga bahagi nito at mahulog dun sa loob ng 6 kilometer permanent danger. Ang pagbaba kang alert level kan Bulkan, base man sa sendang parametro, arog kang volcanic earthquake activity na pipiranasan na, ibabang pigbubugang sulfur dioxide as in iba pa. May mga araw po na wala tayong mga volcanic earthquakes at kung meron man, mga isa lang, on average, isa lang. And then, kalawa, yung volcanic gases, mababa po yung sulfur dioxide na inilalabas ng Bulkan ngayon. For the past few surveys po, hindi po siya tumataas dun sa 477 tons per day na mas mababa kaysa sa average na normal na nilalabas ng bulkan ngayon na 500 tons per day. Katakod kay ni, pigaabisuan man kang PHIVOLCS ang Civil Aviation Authority of the Philippines na ibitera na ng gadang pagpapalayog ning mga eroplano harani sa crater kang Bulkan Mayon, huli ta peligroso ining Maray. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang persona erido sa karambolan ng bihikulo sa Masbate, asin bistuhon ang Bicolan ng kampiyon sa ASEAN Taekwondo Championship. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong kanagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Duwang persona erido sa karambolan ng tulong bihikulo sa Masbate. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Runot Asinaros dai na mapakinabangan pang inuta na parte kang puting SUV. Matapos ang nangyaring karambola ng bihikulo sa tulay na sakop kang Barangay Kalpi, Uson, Masbate, magalas 8 kasubanggi, Marso 16. Sigun sa Uson PNP, hali sa banwaning dimasa lang ang SUV na pigmamaneo ning sarong Joel Peñalosa. Kan mag-overtake subot ang kasabat ka aning mini dump truck sa kasunodan na fuel tanker. Rason nga ni kaunong ka niyang ibong na linya asin mabangga ang SUV. Nadamay naman pati ang fuel tanker. Binisto ang driver kang mini dump truck na si Rodelio Balderomo na pasiring kutang Masbate City. Ito nang imbisigaro natin, itong ano, vehicle 3 kasi umovertake siya sa vehicle to, hindi niya inobserve yung ano, meron pala doon ano, solid yellow lane. Mm-hmm. Sa ano din, ano yon tulay yon, saka na-slope yung ano, parang na-slope yung kalsada, kaya hindi sila nagkapansinan itong vehicle 1 trailblazer. So pag overtake niya, hindi niya ano, nandoon na pala yung vehicle 1. So hindi na nakaiwas, nagkaroon ng collision yung dalawa. Huli kang insidente, nagsapo ning seryosong lugad ang duwang driver na si Peñalosa asin Balderomo, na tulos man na naidara sa ospital. Maswerte man, nadain nakulugan sa pangyari ang driver kang fuel tanker. Ang recollection ng nagtamo ng mga sugat, so dinala sila sa Emilio Espinosa Memorial Hospital di Masalang, Masbate. Then dinala pa rin sila sa transport sila sa Katayangan, Masbate. Sa presente, pigalat pa kung may magsangat ning kaso sa mga imbueltong persona. Uyaagi na sana sa areglo. In kaso magsangat ning kaso, posibleng masangatan ning kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to property si Balderomo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Kalat-kalat na pag-uuran lauman sa weekend. Detalye sa report ni Ninya Valladolid. Huli ka na mamate ang mga pag-uuran ngunya na semana, piglalauman na ni Tatay Edwin na magiging maluya ang dilihensya niya sa pagtinda ni Ice Trap. Kaya ang diskarte niya, padikit-dikit na muna ang pigkukuha niya sa iyang supplier asin nga ni maubos ang mga kinuang Ice Trap. Piglilibot niya ang mga darkulang pampublikong eskwelahan sa Legazpi. Poon Lunes, sundo Sabado, naglalakoon in Ice Trap si Tatay Edwin. Ngunya na semana, 150 ang pinakadakula niyang dilihensya. Kung maray ang panahon, mas dakula ang naiuli niya sa pamilya, kaya laom niya nalugod magmaray naman ang kamugtakan kang panahon. Oo, oh, talagang maluya talaga. Kasi misa nga, 50 sir, uli ako, 50. Tapos misan, tanggatos, uli ko lang, paninda. Yung masa nang anabay ko sir, aluin ako niya. Sigun sa pag-asa, ang mga pag-uuran na namamatean ngunyan sa rehiyon, epekto pa manliwat kan amihan na posibleng mamatean sundo sa aga. Kaya lauman ang mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, pagdalugdog asin pagkikilat. Sa ngunyan, di pa mangkitang namomonitor na anuman na raot kang panahon, arog kang low pressure area sa loob o sa luwas kang Philippine Area of Responsibility na makakaapekto sa tuya. Ngunyan na semana asin sa masunod na semana. Kaya expectation natin na medyo good weather system po kita ngunyan aside from isolated rain shower and thunderstorm.
Kasubanggi na dagos naman na natunaw ang pigbabantayan na low pressure area kan Pag-asa na naglaog sa Philippine Area of Responsibility alas 3 din maagahon kasuodma. Apara kaini, mayo pa man na ibang nanotara na raot sa panahon ang Pag-asa, mayo man na nakabanderang gale warning. Kasubanggi halos mga banggi na rin po, halos palusaw na rin po yun ang pagkahapon. Pero po siya nalusaw mga March 16, bako, di pa siya nag-alas 12. Pero hindi ko naman na-monitor na maririsa naman sa ng shallow, halos shallow low pressure area na lang kasuma at kasuodma. Sa masunod na bulan, posible naman daang ideklarang dry season kan Pag-asa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninia Valladolid, Bicol University intern. Bicolana, kampiyon sa katatapos pa sa ng ASEAN Taekwondo Championship. Bisto unta siya sa istorya ni Elena Garalde. Proud athlete ang 23 anyos na si Clarence Sarza kan Arimbay Legazpi City matapos na maiuli ang gintong medalya sa katatapos pa sa ng 16th ASEAN Taekwondo Championship 2023 na nagsikad kan Marso 10, Sundo 12 as in ginibo sa Parañaque City. Istorya ni Clarence, de inya hunao nagaganahon niya ang kompetisyon, urug pang kadakol ang kabaling matitibay na atleta. Hindi eh, pumalag po ako eh, parang lumaban po ako eh, kahit na silver lang, sobrang close fight namin. And after noon, nung nag-silver ako, lalo po akong nagutom na kaya ko pala yung ganitong opponent. Parang mas nag-seek ako ng help na sa mga seniors ko, sa coach ko na, ate, kuya, coach, ano yung error, ano pa yung need to improve. Then, dito po, tinrabaho ko po talaga. I do extra training sa umaga before yung proper training talaga namin. Aki pa kan makahiligan niya ang Taekwondo. Katunayan, maginan sa iyang lalaking tugang ang nahihilig na mandigdi. Aminado man si Clarence, siring kan ibang atleta, dahil man naging madali ang sa iyang trainings, apwera sa kulog nin lawas, dahil niya man maibitara na maging emosyonal. Sobrang dami talaga yung struggle. Yung frustration andun eh. Kasi parang during training, may mga pinapagawa, may mga drills, may mga techniques. So, parang ina-overthink ko eh. Bakit ganun? Ba't di ko magawa? Bakit parang may something na mali talaga eh. So, ba't ganun? Hanggang sobrang frustration ko, sobrang akong ina-overthink talaga. To the point na parang may isang teammate din ako na nakausap ko na parang napo-frustrate din pala siya, hindi lang ako. So, parang, okay, sabi ko, normal pala yun. Akala ko, ako lang. Sa ibong kan mga agyat na inagihan, sinabi man ni Clarence na naging inspirasyon niya ang sa iyang pamilya asin ang mga taong nagtutubod sa kapasidad niya na naging dalan nga ni maiuli niya ang nasabing onra. Sa mga kababayan ko, mga kalugar ko, sobrang salamat na may resulta naman or wala pa. Sobrang tig-suportahan yung dami. Patuloy din daw ako suportahan and ibahan pa sa iba pang mga competition. Hindi ganun kadali. Pero pinapromise ko sa kanila na i-give ko lagi yung best ko. May mga downfall, may mga setbacks, pero lagi ako babalik. And always ko dala-dala yung pagiging Bicolana, pagiging Morano. Sa ngunyan, padagos man giraray sa pag-ensayo si Clarence bilang paghahanda naman sa panibagong babalehang kompetisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Elena Garalde, Bicol University intern. Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!